Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 5, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Hakha ih ramkhel thawngtla an suah duh lo. Chinram ah bingcingtu an pung. Reverend Doctor Thawng Ṭha Thang in Lelte Special Award a co. Israel in Lebanon ah rapthlak takin bom an thlak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha ih ramkhel thawngtla an suah duh lo. Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak latu ralhrang council pawl cun Myanmar ram sung thawnginn 11 sung ramkhel thawngtla sungin minung 268 pawl cu a liamcia October ni 27 sun ah an rak thlah zalen thluh zo nain Chin ramkulh Hakha khuapi sung ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung pathum pawl cu thawnginn sungin suah zalen dingah an hmin cazin pawl a tel nain December ni 5 sun tiang Hakha khuapi sungin ralhrang pawl an thlah zalen duh cuang lo tiah ramkhel lam ih cangvaihnak tuahtu pawl cun an sim. Thuneihnak latu ralhrang council pawl in thawnginn sungin an suah zalenmi ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung 268 sungah a tam sawn pawl cu thubuai tuahsakin hremnak an pekmi section 505A in thawng an thlakmi pawl an si ih an bikhiami a ni a kim zo ruangah ralhrang pawl in thawnginn sungin an suah zalenmi pawl an si. Cuvekin Chin ramkulh Hakha khuapi sung ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung pathum pawl khal an suah ding ni an bikhiami a cem. Thawnginn sungin suah zalen dingah an hmin cazin khal a tel nain ralhrang pawl cun suah zalen duh loin thawnginn sungah an khum lai. Ralhrang pawl hin ziang ruangah an suah zalen duh lo timi thu theih a si lo. Hmun dang ih an khummi ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi a ni an bikhiami a kim ahcun an suah zalen ko. Asinain Hakha khuapi sung ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi pawl cu ralhrang pawl an suah zalen duh lo tiah ramkhel lam ih cangvaihnak tuahtu pawl cun an sim. Ramkhel thuhla lam ih thuthei zettu kilhimnak ruangih hmin langter duh lo Hakha khuapi sungih tualsungmi pakhat cun Hakha khuapi sungah ralhrang pawl in ramkhel thu ruangah minung paruk thawng an thla. Cuih ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung paruk sungah minung pathum pawl cu tuiṭum ih thlah zalen dingah an hmin cazin a tel. Asinain tuihsun ni tiang ralhrang pawl in an thlah duh lo. A tawinak zawngin kan sim asile ralhrang council sungih ṭuanvo neitu pawl in thusuhnak le hmaidan ih thurelpinak khal an tuah duh lo tiah kan thei. Chinland Council sungtel CDF Hakha pawl in Chin ramkulh Hakha khuapi sungih ralkap le palik pawl umhmun khuarnak thawnginn luhcilh in rat do lai ah ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung paruk lawng a rat tang. A dang cu CDF Hakha pawl in an run suak thluh hai tiah ramkhel thu lam ih thuthei zettu kilhimnak ruangih hmin langter duh lo Hakha khuapi sungih tualsungmi pakhat cun a sim. Cuvekin Sagaing ramṭhen Kali khuapi Mawlai thawnginn ih thawngthlak tong ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung panga pawl cu ralhrang council pawl in November ni 27 sun ah an thlah zalen. Thuneihnak latu ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak an lak 2021 kum in thubuai an tuahsakmi section 505A in thawng an thlakmi le thawnginn suahsan ih a tlansuaktu zate kom in ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung 8000 tlun pawl cu ralhrang pawl in thawnginn sungin an suah zalen zo thu ralhrang council pawl cun a liamcia November ni 27 ah thusuah an tuah. Chinram ah bingcingtu an pung. Chin ramkulh sungah kum dang hnakin bingcingtu zatek sungah 26% tiang an pung ih Chin ramkulh sungah a tam deuh cu Cikha le Tonzang lamah bingcingtu an pung vivo tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hi thu ah United Nations Office on Drugs and Crime, UNODC cun tui 2025 kum sungah bingcingtu an pung. A hlanah hi tluk lawmmam bing an rak cing dah lo. Ramsung buainak ruang khalah a si thei. Cuti a si lo le tangka lak lutnak a um lo ruang khalah a si thei. Tui 2025 kum cu kum dang hnakin Chin ramkulh sungah bingcingtu nasa deuhin an pung vivo. An kar. Chin ramkulh sungih mipi zatek sungah 26% pawl in bing an cing. Myanmar ram pumpi huap kum dang hnakin zatek sungah minung 17% pawl in bing an cing. A liamcia 2024 kum ahcun Chin ramkulh sungah bingcingtu hmunram area 4500 lawng rak um nain tui 2025 kum ahcun bingcinnak hmunram area 53100 tiang a pung. Tuvekin Chin ramkulh sungih bingcingtu an karh vivo asile buainak nasa takin a suak thei. Innhnen vengpa pawl thawn buainak a suak thei. Chin ram sungih bingcingtu an tlak niam vivo theinak dingah a cang thei tawkin hmalaknak kan neih a ṭul. Buainak nasa takin a suah lonak dingah Chin ramkulh sungih um mipi pawl an thupi zet. Hi thil ṭha lo bing ruangah minung tam zet nunnak a siatsuah thei tiah United Nations Office on Drugs and Crime, UNODC cun an report mi sungah an langter. Bingcingtu pawl cun bing an cinnak in kum khat ah tangka tam zet an ngah. Kum khat ah Kawlram tangka ting 200 in ting 600 tiang an ngah thu bingcingtu pawl cun an sim. Cikha hmunram sungih bingcingtu mi pakhat cun Ramsung buainak ruangah innsang ei in ding kan nei lo, hnaṭuan ding a um nawn lo, tangka hlawhnak a um lo ruangah tuvek in bing kan cinnak a si. Thuneihnak latu ralhrang a si lo le a cozah pakhat khat in kan pumcawmnak hrang hnaṭuan in tuahsak sehla, tangka hawlnak um sehla, bing kan cing lamlam lo ding. Tahṭhimnak ah ṭilva zuatnak, cicin thlaithlaknak ti vek tal in tuahsak sehla, bing kan cing lo lawlaw ding. Kanmah khal in bing cin hi kan ruahsan bikmi a si lo. Bing cing in sumdawn khal kan duh lo bikmi a si. Thil ṭha lo a si ti khal kan thei. Asinain tangka lak lutnak, innsang ei ngah theinak um lo ruangah tuvek in bing kan cinnak a si, tiin Cikha hmunram ih tualsungmi pakhat cun a sim. Reverend Dr. Thawng Ṭha Thang in Lelte Special Award a co. India ram Mizoram kulh Aizawl khuapi ah December ni 4 zan ih an tuahmi le Mizoram sung mipi pawl ih an sunsak zetmi a ṭum 34nak Lelte Award 2025 cu hlunghlai zetin an tuah ih, cuih award peknak ahcun Chin ramkulh Thantlang peng Sopum khuami Tufang Yangon ih um Reverend Dr. Thawng Ṭha Thang in Lelte Special Award a ngah thu ṭuanvo neitu pawl in an run pholang. Hi thu ah Reverend Dr. Thawng Ṭha Thang cun Mizoram mipi pawl ih upat zetmi le an sunsak zetmi kum reipi ding zotu Lelte Special Award pek ka si ruangah thinlung takin lungawi thu ka sim. Tuvekin hminṭhatnak laksawng ka ngahmi hi Pathian zaangfahnak le dunglam ihsin tha in petu, in dinpitu mipi pawl nanmah ruangah a si. Tuvekin hminṭhatnak laksawng in peknak hi a san tla cu ka miphun le ka mipi, ka hnaṭuanpi pawl hnenah ka ti thei tawkin hna ka ṭuan. Miphun hrangah ka ti thei tawkin hna ka ṭuan ruangah le ka pek awknak, ka miphun hrangah hngilh lonak a ro sunglawi in pekmi a si. Thinlung suak Zo hnahthlak karlak ah thleidannak um loin ka ti thei tawkin lungrualnak, unity hna ka ṭuannak ruangah le hmailam caan khalah kan unau karlak ih lungrualnak a um theinak dingah nasa sinsin hnaṭuannak ah hi Special Award in pekmi a si. Tuvekin hminṭhatnak award ka hmuhmi parah a zaangfahnak le mithmai ṭha i petu ka biakmi ka Pathian, taksa lam in thazaang in pe ringringtu ka pa, Reverend Dr. C.K. No Chum, ziangtik lai caan khal ih in dinpi ringringtu ka nupi, Lalremsiami Thang le ka fale, ka unau, ka kawhhran, ka hnaṭuanpi zate, kan hnaṭuannak ah in telpi ringringtu mipi nan zate le unau, duhdawtnak le lungrualnak thawn in cawisangtu Lelte Award Committee zate hnenah thinlung takin lungawi thu ka sim duh. Chin miphun le Lelte Award, Mizo nan zate hnenah thluasuahnak um ko seh. Pathian duhmi lungrualnak, zawnruahnak le miphun sinak um camcin hram seh, tiah Lelte Special Award cotu Reverend Dr. Thawng Ṭha Thang cun a lungawinak a langter. Cuvekin hringtu a pa Reverend Dr. C.K. No Chum cun December ni 4 zanlam nai 6 ih kan hrinmi fapa panga le fanu pakhat lak ih upa bik Reverend Dr. Thawng Ṭha Thang cu India ram Mizoram kulh Aizawl khuapi ah Lelte Special Award an pe ding timi thu kan theih ve tein Pathian thluasuah ka siarmi ka cauk, ka zammang man lo tlintertu pakhat a si. Hallelujah, thangṭhat le upatnak cu Bawipa Pathian hnenah siseh law, thluasuah cu Lelte Award thawn a pehpar awmi zate hnenah a kumkhua in tlung camcin hram seh law, tiin lungawi thu ka sim, tiah Reverend Dr. C.K. No Chum cun a lungawinak mipi pawl hnenah a langter. Chinmi sung mipa lakah Lelte Special Award ngah hmaisa biktu Reverend Dr. Thawng Ṭha Thang cu a liamcia 2010 kum ah ramsung buainak le ral, kiangkap harsatnak lakah harsatnak phunzakip paltangin Chin mipi hrangah a ti thei tawkin a ṭuantu a si. Chin mipi hrangah a fimthiamnak lawng si loin taksa le a tikcu caan petu a si ruangah US ram ih hrambun Chin Association of Maryland khal in Chin Person of the Year timi hminṭhatnak laksawng an rak pe. Israel in Lebanon a rapthlak takin bom an thlak. Israel le Lebanon ram hnih karlak ah kum 10 sungah a veikhatnak thurualrelnak an tuah ih rei lo te ah Israel cun Lebanon ah rapthlak takin raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu minung tampi an um. Cuih tlunah tualsung mipi umnak inn telin a cozah inn hrekkhat khal a siat, tiah Lebanon ramsung ṭuanvo neitu lam cun December ni 5 zing lamah an sim. Iran ram dunglam ihsin bomnak petu Hezbollah ralthuam kai pawl ih ralthuam retnak, Israel ram cimit ding ih ralthuam an khawlnak kiangkap ih um mipi pawl cu Israel pawl in hlankhan in hmun dangah tlan thluh dingin ralrinnak an rak pe. Raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi hriamhma ngahtu le nunnak liamtu an um lo tiah kan thei. Asinain kan ral a simi Hezbollah ralthuam kai sungah thimi an um tiah kan thei. Hezbollah ralthuam kai sungin minung paziat an thi, minung paziat in hriamhma an ngah timi cu a cekcin kan thei hrih lo. Kan ral a simi Hezbollah ralthuam kai pawl in a thar thawn Israel ram an do tum ruangah tuvekin raldonak vanzam thawn bom kan thlakmi a si. Ram hnih karlak ah thurel tlangnak kan nei. Kahcolhnak tuahlan dingin lungkim tlangnak kan nei. Asinain cuih lungkimnak pawl cu Hezbollah ralthuam kai pawl in an pahbal. Israel ram cimit dingih khuakhannak an neih ruangah anmai do hngak loin vanzam thawn bom kan thlaknak a si, tiin Israel ralkap sungih thupuangtu pakhat cun a sim. Thla 13 sung rei ram hnih karlak ih buainak le doawknak rak suah hnu, 2024 kum November thla ah ram hnih karlak ah kahcolhnak tuah dingin lungkimnak an rak nei. Asinain Israel pawl in raldonak vanzam thawn Lebanon ah tu le tu vanzam thawn bom an thlak. Israel van ralkap pawl in December ni 4 sun ih bom an thlakmi thu ah Lebanon lam hotu cun official in thusuah an tuahmi hmuh ding a um hrih lo. Lebanon ram sung ramkhel thu lam ih cangvaihnak tuahtu pakhat cun a hlan khalah Israel pawl in doawknak an fehpi hmaisa. Hi thu pawl zoh tikah ram hnih karlak ih kahcolhnak hrang lungkimnak tuahmi cu Israel pawl in an pahbal. Himi ruangah Israel kan dokal. Israel pawl in doawknak an fehpi hmaisa ruangah ram hnih karlak ah boruak a ṭha lo zet. Kahcolhnak tuahsal thei dinhmun a si vekin ram hnih karlak ah buainak le doawknak picang a suak thei, tiah Lebanon ram sung ramkhel thu ih cangvaihnak tuahtu pakhat cun a sim. America le France ram pawl ih tawlrelnak le thurelpinak in Israel le Lebanon ram hnih karlak ih kahcolhnak hrang a hmaisabik lungkimnak an tuahmi ah Israel ralkap pawl dinhmun in Lebanon thlanglam ram ihsin dungsip thluh ding an si ih Hezbollah ralthuam kai pawl khal Israel ralkap pawl umnak thawn peng 20 tluk hlatnak ih um dingah le Lebanon thlanglam ih umhmun khuartu Hezbollah ralthuam kai pawl in an ralthuam an thlah thluh ding timi a um. Gaza khuapi sung Hamas le Israel ram hnih karlak ih doawknak a rak suah lai ah Hamas ralthuam kai lamah kan ding a si timi langternak ah Lebanon ih umhmun khuartu Hezbollah ralthuam kai pawl cun nasa takin Israel an rak do ve. Cuih hnu ihsin Israel pawl cun tuihsun ni tiang Lebanon khuapi hmun tinkim ah doawknak an fehpi. Israel pawl in Lebanon khuapi kiangkap ih doawknak an fehpimi ah raldonak vanzam tlunah ralthuampi pawl khal an hmang, tiah BBC cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.